Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dzikril mu'minin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah wa a'lamu luwih pirsa bi muradi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan dawuh Alif Lam Mim. Hadal tawi ikilah Qur'an iku kitab niku kitab. Hadal tawi ikilah Qur'an kitab niku kitab. Unjila kang den turun apa kitab ilaika maring sira Muhammad. Utai dawu ilaika kitab kitab lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku fisot bika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampai tinemu, aja sampai ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Kada dikon. Bener dikon ya, itu file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minggu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal digo yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo mako fata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Ditunggira supaya meden-medeni sira, muta'alliq kono te dawuh ditunggira iku ta'alluq di unjila lawan dawuh unjila. Elit ing dari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan di iklan Quran. Wa zikrolan tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminin namaring pira-pira mukmin di kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah zaman iki yang Mekah lagi yang Madinah penduduk-penduduk ini. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anuta sira kabeh mak ing perkara unjila kang den turuna apa mak ilaikum maring sira kabeh rabbikum saking pangeran sira kabeh ayil Qur'an tegese Qur'an isine mak unjila ayil Qur'an tegese Qur'an wala tattabi'u lana janub sira kabeh tattabi'u tegese ngalap sira kabeh mingguhi saking saliyane Allah kowe ngalap saking saliyane Allah kowe iki tegese saliyane Allah aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unagum kang noati sira kabeh ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tadzakkaru, sithik banget tadzakkaruna gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak wali ilah. Tata iduna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau ijo sira kabeh. Wafilan itu tetap ing dalam tazakkarun idwa muta'ati idwa muta'atil asli ing dalam aslinya bidal ing dalam aslinya tazakkarun wafi kiraatin disukuni dalam sukuni dal koli lamma tazkurun wa ma'adimai zaidatun zaidah litakki silkilah krono naukisi kesiklah watamlan iku pirang-pirang khobariyatun makulun mingkoryatin sanging desa uri datin kersano po ahlura ahlul korya penduduk desa ahlan nahang rusak ingsun ha ing Korea. Arabna tegese ngarepno ingsun ihlak ha ing rusak Korea. Pada amangka teko ha ing Korea apa baduna apa siksa kita azabuna tegese siksa kita. Bayatan ing dalem wektu bengi. Lelan tegese ing dalem wektu bengi. Alhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kailulah turu ning pas panas jam 11 nganti jam 3 no pinten enak imun ate kecil turu kabeh bidhira ing dalem wektu itu wal qailu latu te sing darene qailu lah iku istirahatun iku istirahat nisfan nahar ing separo rino wa ilam yakun senajan to ora ana iku ma'ah serta istirahat ana menapa turu marotan tegese ing dalem siji tempo ja atau apa adab ing penduduk Korea lelan ing dalem wektu bengi wa marotana ing dalem siji tempo naharon adab teko ing dalem wektu iki. Pamakana mung ora ana podak wa gumopo napa tambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh.
Ida analikane teko ing wong akeh apa gak guna, ida analikane teko ing wong akeh apa gak guna kita. Ila angkolu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita juga dimina zalim kabeh. Falanat alam namo kok bakal kene takok kita, alladzina ing wong akeh. Ursilakan den utusi sapa ilahi maring alladzina ayul umami tegese pira-pira umat. Al-ijabatihim saking jabat saking oleh nyembadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul. Wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam sima ing dalam perkara balagh kang nyampekno sapa rasul umam. Utawa kang nyampekno sapa rasul umam. Walanat ala ayat ini bakal takok teman ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampe. Falanakus sonna alihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo yetine bakal nyritakno ingsun alih ing atas wong akeh di ilmu lan siji ditenan utawa pengetahuan alamat utawi ditenan. Lalu piron nagum yetine bakal nyritakno ingsun ing wong akeh an ilmu saking siji pengetahuan dari siji ditenan bima lan perkara palu kang lakoni sapa akeh. Wa ma kunalan ora ana sapa kita uga isine go kabeh an iblas usul saking nyampe ana usul. Wal umam lan pira-pira umat al-khaliyati ingkang ublipat. Lima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaiha utawa sing ditimbang iku sohifah utawa buku-buku amal. Dimizan lan siji timbang. Lalu kan tetap bertimizan di sana lisan wakaf patani lan kafatan niku napa niku dua epek-epek iki kadang timbangan-timbangan kama to dene perkara warad jalan kemuka pemati hadis dalam hadis wal wasnu iku kainun iku tetep ya mak izin ing dalam dinane kitab ya masul sing dalam dinane kitab al-mazkur kang disebut wa wa ya musul yaumul kiamati dina kiamat wal wasnu yauma izin wa al-haqiqah Ail adu dikece adil, sifatun jadi sifat lewat ini gede dawa alwan. Paman mongkote sapane wong sakulat iku berat, apa mawaji nunggu timbangan man bil hasanat lan ake kaapian. Paulai kamu kote mongkon man bumi ulai kayu al-muslimun iki bejo kabeh ifa idina singkang bejo kabeh. Waman te sapane wong kofat iku ringan apa mawaji nunggu pira-pira timbangane wong bisa atlan pira-pira kaelean. Paulai kamu kote mengkono man ku alladzina wong akeh khosiru kang nunani sapa alladzina kang rugeni ang bisa mengawati ini alladzina bisa siriha kelawan dekeno an bisa ilan nari maring neraka bima sebab perkara kanu kang ana sapa ngakeh di ayat lan pira-pira ayat kita iku ya dimunai padha doling sapa ngakeh ya haduna dite padha cukup padha nopo angat dite padha enggak sapa ngakeh ini kula terangaken Suratul A'raf makkiyatun illa was'alhum 'anil qaryah at-taman awil khamsu ayat mi'atan wa khamsun aw situ ayat. Betul. Nak cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf ini termasuk makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab itu keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah akan menyangkut mujmal Quran ini itu disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika apa harus di Quran Muhammad ini makkiyah ini artinya masih periode Mekah jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab kitab iki Muhammad tak turono ning kowe sebab itu kowe ora usah kuwatir nyampekno fala yakun fi sadrika harus apa Terhitung zirobi wa zikra lil mu'minin. Kalau cerita tarah ya, sudah intinya cerita ini ketika Nabi pertama angsal wahyu, niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini gue disebut wa angzir ashirotakal akrobin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Jika hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu niku terus munggah gunung beliau ngendikan ya Bani
Abad, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minawai se'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul jantan termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Dari ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Galiban. Muhammad kowe cerita apa wae iku aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kowe goro. Majarobna alikan apa? Galiban. Saya tidak pernah nyaksana kowe goro. Kita-kita ini tidak pernah. Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina azabil jadid. Saiki keluargaku kowe tak kandhani saiki aku iku dadi rasul. Sing meringatno kowe benayati azabil sadid sing meringatno kowe tentang sok ben anane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban kaya Muhammad ali hadza jama'atan. Oh Muhammad biasa sial wong tuwa-tuwa dikumpulno perkara di kandang. Tabban kaya Muhammad ali hadza napa jama'atan. Muhammad iku sial tenan. Masa ku ono apa jebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabat yada abi lahadu wa tab niku asal usulin. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah, niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya cara mangan, untuk duwe. Ono undangan kok perkara dilingno pangeran akhirat. Jajal sampean saiki gawe kiai alhamdulillah. Undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko. Laris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam. Ambil undangan apa eling pengiran, eling akhirat. Ya kita sendiri dia kayak Abu Jahal diam-diam. Jadi janggal lono undangan kok faktore bisa eling napa? Pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada akhirat, ana siksa, ana swarga dan sebagainya dan sebagainya. Yufa inni nadhirul lakum baina yaday azabin. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amsir asyirat akalatrofi. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr dakwah. Ya, wajib nyembunyikan dakwah. Jadi sing dikenal ada waktu sirron. Nah, ini tarik-tarik disebut apa? Ada waktu sirron. Dakwah secara sirri. Ini ku sebatas yang keluarga. Lah sing iman di Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya, termasuk adik Sayyidina Umar, termasuk menaik usul Bilal. Ini zaman Rasul usulnya nuzulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti ke Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti difungsi enggar, jadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajae, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sakmene mau dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran pirang-pirang. Artine ra ngono dadi jimat ya apa? Pirang-pirang. Sing artine malah dadi sekuler ben apa? Pirang-pirang termasuk pacaran nggo dalil ta'aruf. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Nah, pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran itu orang mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'aruf. Jadi tidak ada Islam menyarankan ketemu perempuan saling menghindar karena di Quran lita'an apa? Di Quran itu mulai dipelesetno sing dadekno aliran macam-macam yo mergo salah paham Quran. Sing dadekno wong swarga ya napa? Lah kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti jadi kepatah rubah qori'in wal Qur'an apa? Ya, maca Qur'an kan malah Qur'an apa? Nah. Lah secara terbukti saat Sayyidina Umar sing preman di pasar Uqad, jadi Sayyidina Umar wong buagah
uripe kok pemereman. Idene ora iso mangan, ora iso marung, ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Wong adekne menang tok opah terus lagi kelar marung. Idene senengane perang tanding kok nak entuk opah kan mesti dhuwit. Lah Rasulullah donga nak preman koyo Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong do wedi. Akhire donga Allahumma aizal Islam lho. Umar ya Allah muga-muga Islam ku jaya lewat masuke Sayyidina sinten. Umar zaman iku cek preman, cek gendong. Suatu saat Sayyidina Umar, ini yang cerita Quran, dia pulang dengar adiknya baca Quran. Jadi yang terkenal dengan riwayat, Wato Toha ma anzalna alikal Quran apa litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Itu Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajul itu. Dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Ya, itu yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Idza dzikra wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum nabiyyin. Makanya ada kita ini kalau bolak-balik masuk, kita sebagai hafiz, sebagai hukum tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum nabiyyin. Piye Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan mata niyatab sya'ir min hujulul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca itu tak sairu iso dadi gredeg dadi gemeter apa kulo ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khusya. Nah, ini Quran diwaca selama khusya. Ana acara pengajian itu didindani semua untuk khasanah. Orang pembacaan ayat suci Al-Quran. Itu seremonial lagi ditinggal awan terus ana itu. Sono terus tapi. Tapi nasibnya kemun seremonial murni. Usah ana getaran iblis. Jale wong ngelem suaranya apik orang suara kaitane Quran. Cocok aku berkori lagi suaranya apik. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi imam. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah bersama Walid bin Mughirah itu pakar saja, dia ahli merangkai kata-kata. Panjenengan tentang Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku dia. Walid ditadani Abu Jahal, Walid jek cek nang Muhammad. Dekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku dekne mergo belajar zikir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekno wong lali. Aku gedhe Muhammad, tapi nak ngrungokno karangane dekne iku tertarik. Lha iku krono apa? Lah kan pakar pikir, cek. Won. Walid tekon ning Kanjeng Nabi kan macane Quran. Sebagian riwayat diwaca surat Yasin, sebagian surat Tur. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok yang dari Najwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat modern, gadah perkantoran. Kalau tadi balik itu disebut tentang karya-karya dari Najwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah belonat. Bahwa wa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna ala lamudinu. Intinya ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, lu malah katut ke sihir bisa. Lu malah katut kena jumpa jambine Muhammad, malah kena bisa. Wah, akhirnya Walid mikir, lalu tahu kan komentari dia. Quran itu kemungkinannya terlalu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia, ini disebut Kalla innahu kana li ayatina anida sa'ruhibuhu nabo sa'uda innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar tumma kutila kaifa nabo
qadar summa nazar summa abada wa basa summa adbara wa takbar faqala in hadza illa sitrun yusar in hadza illa qaulul sampeyan roh asal usule Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qadar. Ya ben sampeyan sebagai kaum santri ngerasa dosa. Kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli mikir, pemikir. Mulai zaman Walid, padahal periode Makkiyah, mulai Walid bin Mughirah. Jadi musuh besar Nabi zaman temen kayu yang dipikir pakar Walid bin Mughirah, Abu Jahal. Abu Jahal jeneng aslinya itu Abu Hakam, bapaknya Hikmah. Orang Islam gedeng gitu loh, napa? Abu Jahal, jadi orang wong jeneng Abu Jahal itu musuh. Wong kok jeneng itu kan Abu Jahal, bapak kebodohan tidak mungkin gua kayak gini anak napa? Abu Jahal. Gua jenengnya nyanyian. Innahu fakkara wa qaddar, fakutila kaifa napa? Qaddar, summa kutila kaifa qaddar, summa nazar. Orang-orang yang melawan ayatina iku ahli pemikir. Innahu tak temne Walid itu fakkara wa qaddar. Dia mikir. Wa qaddar lan berasumsi apa? Serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad? Innahu fakkara wa qaddar. Fakutila kaifa qaddar. Dia terlaknati dengan segala pemikirannya. Walhasil terus Quran cerita summa nazar, terus dia berpikir lagi. Summa abada wa basa. Dia yang penting anti Muhammad, cemberut. Terus faqala in hadza illa sikrun yusar. Paling Muhammad itu mau nglakoni sihir. In hadza illa qaulul bashar. Paling Kak Muhammad itu pengarang qaulul. Wong iki ben dadi pelajaran kan sing hafal-hafal Quran. Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilah. Pinter menciptakan kondisi yang krono diolak-wali ilah. Lalu mulai riyen pun pinter iki disebut innahu fakkara napa? Wa qaddar. Sing beberapa kali diulang Quran yuriduna ayyufi'u nurallahi napa? Diabali. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam diabali lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikan apa? Mbok. Akhirnya dirunut ambek Walid. Yo ngene wae nek ngono komentari Muhammad itu edan. Lah kok edan piye mulai dhisik kita wae. Jadi mulane ning gone Quran wong kafir nak komentari Nabi itu kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane dene niku Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik itu rak dadi bapak. Dadi bapak terus dene dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kamsah. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah, tapi istilahno Ibnu Abi Kamsah, anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anake Ibnu Abi Kamsah. Lah ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngono. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad gak di bapak yo ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyinun Nasraniyun. Jadi kaji Nabi secara geografis itu duwe tangga pandai bersih. Tepaan wong enak. Lah Nabi ku akrab macam tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yuqiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadza lisanul arabiyyun mungkin. Muhammad itu iso ngono iku mergo julang pandai bersih sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Iki jenenge innahu fakkara wa qaddar fakutila napa? Jadi mau kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Lu mulai kasus cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita saniki karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kamsah. Muhammad bilang Qayyinun Nasraniyun dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama yang anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di akhwalihin. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus nanti periode Madinah oleh tokoh-tokoh yang anti Islam. Ini rumah tenan mikir berat. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti kelimplang.
Padahal natamanso kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa tadi kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni dan muni B, muni C. Jika natamanso juga menjadi awal nabi diguncang. Lah ketika nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikril mukminin. Itu kemudian Nabi dikei wahyu anyar wis in alaika illal balagh. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajiban mau menyam. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora. Paham ya? Jadi sampean sak niku jembak polemik pertama Quran diturunno. Niku pun diamati secara intelektual. Intelektual sing sepihak yen niku Nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi Nabi mulai kali itu diasuh kalimatus sajiyah. Kalimatus sajiyah itu tiang kampung, tiang dalam. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi ndak ulang. Biasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Dia dititipkan orang-orang apa? Dan termasuk Nabi dititipno Halimatus Sa'diyah. Terus teng kampung niku diasuh pernah bapak jenenge Kabsah. Lah mulane tiyang-tiyang kafir sing gedhe Nabi Muhammad ora ngistilana ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kabsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah itu mandi dimulai teng Walid nganti saiki. Jadi wow, sampai nak lagi seneng wong, anteng dari khusyuk. Nak dari sing ra seneng wong kok lunak. Sampai nak lagi seneng wong serius, dari ini serius. Nak dari sing ra gedhe jenenge mencurang. Lungguh. Sampai nak delok presiden iso wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali mikir rakyat. Nah, tidak seneng ya, wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulai dari Quran yuri duna ayutiu nurawahi bi ahwa. Wong sing aktif dari sing seneng, wong kok aktif. Dari sing ra seneng dari wong kok tidak. Buya-buyi dari sing seneng ramah, dari sing gedhe wong kok buya-buyi kok wong edan. Ini itu masalah betul. Dan Islam sekarang mengalami itu yuri duna ayutiu nurawahi apa? Lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, jadi kalau diceritakan yang wartawan Islam, ketika seorang aadim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. Aadim jatuh tidak masalah, hanya seorang aadim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat. Kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama karena. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan adil, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entah ngamen. Kemudian kelihatan betapa dan masuk akalnya poligami. Anak ditarik tinggal di Rasulullah itu terus ya itu diakal. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong di nomor jagat papat, swidak papat. Nyongkone poligami mau urusan nafsu, urusan biologi. Itu yang cerita nopo biasa ini disebut dengan ayat kala innahu kana li ayatina anida sa'uliku sauda innahu fakkara wa qaddar innahu ta'amne musuhe nabi ku fakkar itu mikir-mikir berpikir wa qaddar ora berasumsi dari piye supaya iso nyudutno Muhammad. Tapi tarik-tariknya kan pun hilang. Ya tarik-tarik bahwa nabi mengalami perang-perang intelektual gitu. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Paham ya? Terus di pulau terangan dulu nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang.
Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Dipalsukan. Wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi kula bolak-balik matur. Mukjizat Quran wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang enggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sampai tak dijual sejarah. Sampai Nabi wafat itu wong kafir itu gak sukses dua karangan yang menandingi Quran. Musailama al-Kadzdzab nak ngarang malah kaji. Bisa al-filu mal-filu ama-adro apa? Mal-filahu hurtumun tawil wa zailuhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane. Kowe roh kuda. Apa? Gada. Al-filu mal-filu ama-adro kamal. Gada itu lahu hurtumun tawil bilale panjang wa zailuhu apa? Qasir. Terus ekornya pendek dari kancah-kancah. Lah yo terus artine ku piye? Maksud terus. Iki kalah karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro kaifa alam buka ana nilai sejarah biasa bil. Alam taro kaifa alam buka bil itu ana sejarah. Jadi cek ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kuwi order tenan malah karu-karuan. Itu enggak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi luwih pinter. Wong Yahudi luwih pinter ngene dari Yahudi, kowe gue nandingi karangane Muhammad, kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Cek kowe darani Quran, cek wahyu kita ngakoni ra kare tenan. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakatane akhirat neraka swarga. Tandingi mek komik. Lha iki sejarah, iki kula boten tujuan iki. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek sing Cina, riyen cara negara paling maju boten Amerika tapi Yahudi Cina. Sing Cina sing Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyasbari lahwal hadis liudillah sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa man te wong. Ya tarikan belanja sokoman mahwal hadis yang omongan sing ra ono gunane tapi tujuane lindila ansabi. Jadi di barang komik digelontor ning sahabat ning wong Islam sing maca komik ya pirang-pirang terus jarang ngaji mergo maca napa komik. Ya kados saniki Quran ditandingi ra iso setelah sinetron wong terang-terang. Mau dibaca ora repot. Kiai itu kangelan, gawe partai bedolan tukaran sih. Wibu takut terjadi, jadi ora. Jadi akhirnya Quran ditandingin mbek komik. Jadi mulai ini dia belajar kalian mbek komik kan. Saat ini menang apa kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Ku pinter wong Yahudi, jadi tahu nyewa sak Musailama al-Kadzdzab gak sukses. Akhirnya orang rumus ini kok gua menyang nabi, mayyastari nama lahwal hadis lindillah ansabi. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni ben orang tidak belajar kitab Allah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan bagi yang kakean maca kitab-kitab itu yang kemudian tidak botol-botol. Lalu kalau masalah yang ngalir petain itu saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri, bersama ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulullah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan, Sunan Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dua. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis kalau nanti bagaimana Quran saja itu tetap tidak cukup. Waisak, kamu sial, waisak, kue sial. Padahal cara fil Quran ada di sholat. Quran kan nggak ngarang rano ada di sholat. Misalnya nak duhur 4 rakaat, nak ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, oposisi kudu Quran ngalah. Mergo dene gulem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus shalah. Lah terus lha yo salat iku bentuke piye rakaat iki? Piye?
Kita kan tetap butuh penjelasan solu kamar ekonomi usul. Soalnya itu soalnya piye. Ini wah ceritanya wonten tiyang sok Quran. Pokoknya cuma ngomong be aku nak tak Quran. Ya saya kita ngomong Quran lagi musolat terus piye orang sholat. Nah orang sana sing mutasil di itu. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya untuk hadis boleh. Yaitu gue menjembadani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa aqimu sholat wa atu zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya wa aqimu sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan sholat kamar ayat umum apa? Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, berdasar tradisi hadis ulama-ulama besar kasus Sufyan Ats-Tsauri, kasus Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau, ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia itu gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i itu orang-orang penting. Kalau orang penting sama nak aku, kalau tahu sih nak penting tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang penting. Imam Malik ya tidak pernah. Imam Malik itu hanya ngarang muwatta. Ahmad bin Hanbal bin Namun gak ada tulisan musnad bin Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya berijtihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i gagal musnad Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, maknanya istikhrajul dalil, gimana cara ngambil dalil sama hadis, proses istinbat Imam Syafi'i itu diselesaikan murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi' bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan, puluhan tahun menjelma jadi kitab Jadi orang beliau ngarang kaya ngarang itu. Mulane nak tenggene kitab-kitab fikih qala bil Muzani, qala bil Buwaiti. Intinya mereka masih anti nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia kita. Saat ini buat uang modal ini ngotok, roh bujel ini ngotok, motor Quran roh. Dalil Quran ya orang. Dalil fikih ini belesan. Niku buat tenang, saat tradisi itu tidak sehat pun. Umpama pengalin fikih tenang, ya nak berapal Quran atau ya Quran lu ngalin timbang fikih. Lah nak orang iso kabeh, yo minang sing utama ya. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Mayat dari awal-awal. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab Mustalifah terjadi mazhab macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak begitu misalnya. Nabi hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun nas. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang, yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah, terus saiki pertanyaan, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya buduli maklar. Terus kita mulai darani buduli lengkap disihatin. Adole maklar rasa ora melok duwe kok melok nentokno jumlahe rago. Ketika diarani buduli gak salah repot wong sing uripe pemaklaran pirang. Wah, sudah pakai modern tentang larang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya aja maklar, wakil. Larang wakil sah cara Islam. Ya, akhirnya tunggare kok pakai saiki. Bunga haram. Iki bagian barang. Wes kowe ora padha dia, fakir mesti gento-gento, nak hukum mesti akal-akal. Zaman diarani kunduli maklar ora sah. Mergo laisa bimustarin wala baid. Iku jenenge budul. Wong sing posisine ora mustari ya ora baik. Lane ning mu'in ditulis wala yasiku bil buduli. Wong liya. Ya, tapi saiki wong dadakan kan mesti lewat napa? Makna.
Iki maklar dilebokno, bentah dilebokno kategori wajib. Ya padha riba bentah di kategori bagi nopo. Dulu penak ae. Supaya Islam itu syariat yang gede, uangnya jilbabi kabeh gampang oleh kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah pergi itu mau istikhrajul ahkam. Ini singkara pergi benar. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Kalau bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas. Misalnya ini yang terjadi antara Imam Syafi'i Imam Malik. Misalnya Nabi jauhnya atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji, di saat haji melakukan pelanggaran. Fasiyamu salah satu ayam fil haji, wasabatin nopo ida. Gampangannya termasuk kafaroh poso hitung dino. Ida rojatum nalikane mulai sirokati. Mulai. Dari Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroe poso pitung dina misalnya wong Indonesia ya mulai ke Indonesia. Dari Abu Hanifah ulama yo hampir metu ka Mekah utawa balik ke kanan ya semula. Sing bener ya padha bener. Kowe nak bertamu ning Jakarta, iku dari sumber tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak dari bojo masalah untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara sampai bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait asal sampean wis ngumpul sudah balik kanan ditakoki. Rugen nanti sudah pulang, barusan pulang. Biasa anak bojone belum. Nah, Quran mengajikan juga jatuh nalikan itu mulai konti. Ya perkara kan. Maksudnya mulai kupi. Ya padha salat di ngoten. Kowe nak salat ku nganggo pakaian sing paling mbok sukai. Lah wong Turki senengane jajanan. Ya nak salat kan saiki ulama Turki di jajanan dadi mergo iku pakaian paling terhur. Wong sarungan pakaian pemalas. Lah maling senengane sarungan. Wong banyaku turun ning gerdu kalah dadu ya sarungan. Nggih boten. Simbol kemalasan. Mulai ulama-ulama Turki, sholat terus pakai sarung itu kan orang marah. Lalu kalau sering ketemu ulama-ulama itu, ulama itu terdengar di nyoal. Wong sholat kok pakai aneh ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan si arul kuslan, jadi si arul wong malas deh. Sampai delok datang Turki, tunggu di Budi, wong Islam atau gua gagah. Di celana nggak berjas, ukuran sholat. Mereka tarif sholat, kalau kudu zina takum nganggu zina, nganggu pakaian sifatnya pepakai. Jadi orang kaya kiai itu terus kancingan orang bener Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarongnya ngeper, dimami dewe. Dimami dewe, dikomati dewe. Itu, ya itu tadi kalau sudah pakai itu bisa masalah. Akhirnya ulama ini sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Jogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian. Wong Turki ngoten niku tetap celananan berdinak dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang India punya gaya yang lain. Nah sing repot nak sholat nganggo teori falak. Iki saya teng masjid Cina iku ana sholat sing madhepe ngetan. Jadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Kan, niku mbok penemune mbok pakar falak, mbok pancen tersesat ora. Niku teng sejarah niku sakniki juga mau dirubah, tapi sudah disarankan oleh Rabbitul Alam Islam untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat, jadi ya nak menikan balik kanan apa-apa. Jadi misalnya ngulon, kemarin ngalor keliru. Nak balik kanan tetap boleh Ka'bah. Mereka itu ya ada masjid yang teng Cina, itu bedanya. Jadi kalau cerita Abu Nawas dikandani omam kemalingan. Lah maling melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi. Dia melayu medan. Lho kok tak kandani melayu ngulon kok malah melayu medan. Jare iku goblok. Ora ketemu. Yang dari bumi apa? Lah itu repot, tak untuk masalah itu.
Ya mulane nganti saat ini jadi masalah. Lha iki cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah. Imam Syafi'i dinyak tenang. Dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbal kiblat itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke ainul Ka'bah, sholat yang sak dunia mesti rasa. Mungkin, lah kok sah sepundi caranya? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja biar gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau stop melebihi 10 meter, mesti orang madep. Lah kalau kali sekian negara Prabowo negara. Jadi sholat yang biduan itu madem Mesir, madem Meksiko. Jadi niat madem Ka'bah malah madem di Cleopatra, Fir'aun. Iya, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara. Sebab itu madem Ka'bah, madem di. Akhirnya Abu Hanifah, ya madem Ka'bah itu kira-kira madem negara Mekah. Kan sakit dihitung dong, misalnya ini pengesarannya. Kalau Ka'bah misalnya luasnya 40 meter, logikanya berarti semua stop atau bentuk masjid tidak boleh melebihi 40 meter, karena nanti punya akibat tambah luas tambah macet Ka'bah. Apalagi kalau jauh, malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Mbah Hasyim Asy'ari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era Keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep ngulon. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rostil kiblat, bisa dihitung secara falak, kan pasti kalau dihitung secara apa? Falak. Sakit banget bang, misalnya Ardul Barat Mekah itu pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali, entah 3 kali itu kan sakit dihitung ya marofil kiblat. Pas tanggal sekian, jam sekian, matahari tepat di atas Ka'bah, berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara falak. Akhirnya masjid teng Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Mbah Hasyim Asy'ari di modern, yaitu kudu madhep ainul Ka'bah, yaitu lewat teori falak. Yauma rosdil kiblat. Lah berhubung rubah nama masjid iku tasjih nio akhirnya sopesok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap ada kiblat. Kados masjid teng Kauman teng Budi-budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mereka nak nuruti fikih fanatik, mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kayaknya kalau fikih teman-teman juga bingung, nggak tahu tulis bulat nih. Paham ya? Jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kita. Tapi saat ini buat wong Islam Quran apa dihafal, kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, watawan sobil haki, watawan sobil sober, saling berwasiat kebenaran, kesabaran, udah dia damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak tidak balik itu gimana? Harga diri kok digini. Itu kan teori muda, Quran orang teori ini. Itu kan repot, ya itu kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang lebu nih, bahwa ayatum bayinatun disuduri ladina utul. Ya akhirnya jadinya nih permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas, sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab Allah. Jadi contohnya kasus masalah kiblat, kasus masalah wasapaten idarudasum.
Kasus masalah makanan. Makanan wak doyek sekali kita. Gara-gara daging sapi itu kecok haram, kabeh haram. Wakil barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot. Kosmetik di ngoten. Kita ngasih pekeh, sing ana alkohol hukume ngene-ngene. Jadi tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Alkohol hukume ngene-ngene ya dibeli ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangane iku nak sing saking degan itu. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Nah tenggene kula namine tuwak niku. Sawangane nak tuwak itu haram tenan tapi nak semprit dikemas sapi sawangane halal gampang bodhone wong Islam. Padahal kode-kode tertera mengandung alkohol. Tapi semprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, nek ngombe tuwak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya padha-padha mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Sebelum enak bodhone wong Islam. Jadi asal usulnya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang dirabi di tuwak sawangane haram tenanan? Nah ning semprit kiai tertentu sing nekat gak ngombe napa? Semprit. Kiai sakniki pun kurang sedang. Tawangan ya Islami, artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toa, lo biasa teng Tuban itu terkenal toa. Ini baluk mana terkenal toa teng Tuban. Lo biasa kadang ngombe gitu. Ya tak, lo biasa mana ngombe toa. Tapi kamu tunggu itu kan orang toa. Dan asli agak mabuk, ya orang mabuk, kalau ngombe gebret. Nah kenapa nak alkohol di gebret? Padahal tertera resmi ngandung apa? Kue radarane haram nek dia haram. Jadi kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, terus rasa tandingi, terus karuan keliru. Wong sing pakari saja, wong ngarang karu-karuan. Misalnya mal kadang alfilu malfil, wama adrokan apa? Malfil lahu kurtumun tawil, wajiru apa? Kosir, maunya apa? Akhirnya ditandingi kalian wamilan nasi mayas dari lahwal. Dan saat ini nganti mandi. Gitu. Orang itu mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemiknya tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini enggak tentang buku. Buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Paham itu masuk nih mana? Bangunan nasi nopo mayas tadi. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih mau. Cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Bro. Akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji donimbi. Do mau komik ya Rasulullah. Jadi kita di sinetron itu. Lha iki tenan sampean delok tenggene Asbabun Nuzul teng Lubabin Nukul. Wae teng kitab Asbabun Nuzul asal usule wa minan nasi mayastari lawal hadis orang Yahudi itu kepengin wong Islam gak istighol di kitabillah. Terus Allah juga negone selikur ini diterangno awalam yaksihim anna anjalna alikal kitab Islam apa? Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno itu? Aku sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek gak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas apal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakin anna anjalna alaikal kitaban apa Islam apa? Wong itu tadi dengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu di. Nomor pulau terus akan ini supaya wanita nasi macam lain apa lawal hati. Walakot makan nakum lan teman-teman nampak mak ingsun kum insiro kabeh bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam. Wajahna lan gawe sapa ingsun nakum maring sira kabeh ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan dia lawan ya. Asbab maksud dia ini mesti wonten qiraah sing ma'a diboten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Dia iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab. Tak itu kang urip sira kabeh dia kelan asbab. Utahe dawuh ma'is jamu ma'isah niku jamae lafaz ma'isah. Qalilam taskurun qalilam titik banget lisak kidil kilah krana nau kidil kilah taskurun syukur sira kabeh ala dalih ing atase mengkono-mengkono kabeh.
Walakat kolak nakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh abagum tegese bapak sira kabeh agama akeh. Tumat warna aku mongkon uli gambar sapa ingsun kum ing sira kabeh warna. Tegese gambar sapa ingsun ku ing adam. Aw antum utawa gambar sira kabeh kidori ing dalem gegere adam. Tumakun namung kono li ngucap ingsun lil malaikat marang malaikat usjudu li adam. Usjudu sujud to sira kabeh adam marang adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bikin pina kelawan dulu. Maksudnya buatan kabeh sujud salat. Pokoke kabeh kata sujud sak liyane Allah iku artine buatan sujud kabeh sujud salat mau sekedar di dulu. Dulu iki kelawan tingkut. Pada itu mongko padha sujud to malaikat ila ibtika kecuali abal jin. Bapak izin karena ana sapa iblis benal malaikat ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minat tajidin setengah sange wong sujud gak. Ora dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa mata ing sira Allah terbuka yen to sujud sira. Laut elali zaidatun zaidah. It amar bukan alikane perintah ingsun ka ing sira. Eki nak amar bukan. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun gurun luwe apik minggu tinimbang ada. Kala tani damel panjenengan ingsun minari saing neraka. Wa kala kaulan gawe panjenengan bu ing Adam mimpine saking lemah. Kula wis terhormat, kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa kala kalan damel panjenengan ku ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahdin. Mongko meduna sira min hasan jannah minal jannah. Wakila minas samawat. Fama yakunu laka mongko ora sayuk laka kesisir iblis antat akabar yen to angkuh sira. Fiha ing dalem jannah. Pakus mongko metu sira min datang ing jannah. Inna ka satemi sira wa sawirin setengah sange wong sing ina kabeh dari dan wong sing ina kabeh. Kala matur sapa iblis angkir kula aturi ngenteni ngekeki penundaan panjenengan ingsun akhir. Tegese ngaturna panjenengan ingsun ila yomi pasun maring dina den tangno sapa manusa ayat sing manusa. Kala ngucap, kala dawuh sapa Allah inna ka satemi sira iku minal munzirin. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum, maring dina sing den tentono. Waktan nafsil ulati kese waktu dipan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, Fabima aku itani, mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun. Diwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan limaring ingsun. Wal ba'u tiba lil qasami krana kusan. Wajabu tiga kosam menela akaikan nalabin surat bakal mustaqim. Yakini bakal nunggangi ingsun. Lagu maring bani Adam bani Adam surat ing jalan panjenengan al-mustaqim ingkang sujud. Ai ala torek sing ngatasi jalan al-mujil ingkang nyampekno ilahi kamare panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun yumin bani Adam min bain aidihim saking antarané ngarep-ngarepe bani Adam wa min qalbihim. Lan saking guri-gurine bani Adam ma'an aiman lan saking arah tangane arah kanan wan sama iki saking arah kiwa en kuli jihad yang tegese saking saben-saben arah fa'amna mongko nyegah ingsun lumeng bani Adam an sulubi saking ngambah dalan kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tati lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ing ento nekani sapa iblis min fokuhim saking arah dhuwure bani Adam li ala ya kula supaya orang ngalang-alangi sapa iblis benal abdi ing lantaran kawula wa bina rahmatillah lan ing dalem antaran rahmate wa taala wala tasidulan ora bakal metu panjenengan aktaruhum ing aki-aki bani Adam ora dinan petuki sakirina kali wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh kala dawuh sapa apa muni kula terangno dalil terang wae menyangkut Quran kemudian termasuk Quran adalah cerita ya cerita diusire iblis saking suar. Ya Quran mau cerita iblis itu bodoh Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan iki kan diusir saking. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era Tabi'in, era Hasan Basri, sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atha. Terus ada masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam tahu manggon daerah sing kebun
sing rimbun, sing apik, berhubung Allah duka diusir. Jadi maksudnya piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kerja. Hal itu nak terima. Yo ora iso swarga tenan ning ndi. Yo ora ora urusane wong alam. Hal itu kan paling pinter muni wong napa? Alam. Wes pokoke ora ngono. Ora terus India dipindah nang Mekah. Yang nanti saat ini juga perkara. Pokoknya anggar Quran itu difekihno, diteoligno, jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasinya manusia itu macam-macam. Gitu nih. Cara sampeyan di sini lahir kok neng angkasa luar kono, neng antariksa. Kita lahir di luar pesawat. Kira-kira darah ini bumi langit tau. Langit dong. Sampai yang luar pesawat itu dua di langit bisa gitu kan? Berhubung lahiran yang bumi yang bangun di luar langit. Sampai saya kira anggota teori falak. Isowai sampai saya kira posisi ini sorong teori falak yang berbunyi berkoni ini. Tak boleh kan? Mulanya Imam Fakhrul Razi ditakoi ini saya mau kelas tinggi, tapi ditakoi Fakhrul Razi. Nah mana nih Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Yo kadang sawangane, yo kadang nganggo ilmu falak. Maksudnya ilmu sawangane iki. Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rupakan tenan apa? Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolak atis samsu. Matahari Engkau ketika matahari terbenam, ahli falak lah yang muni gorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang mengungkuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas mengungkuri matahari jenenge ya mestinya orang-orang tolak ati samsu, gorobati samsu mestinya ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning ri. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, ikan wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulane sampeyan ngasih tafsir Qala Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah ini yang disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina nawa wa Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya kuitonita ini kita alamu adada sinina nawa supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Jadi itu santri-santri ngerti bahwa saat kita raiso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu yang diajar Quran, yang diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar yang era Quran. Ke sabar itu kan kita marah terus senang orang nasihat sabar. Terus lagi duit malah kalau mikir falak malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran podo-podo ayat, angger sing ayat sae gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian. Ayat sabar tidak populer, mereka senang dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, hanya kampus ayat-ayat sains populer. Tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang ayat tentang sains. Jadi kalau tak cerita, karena sains ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Itu disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara apa? Sama tak ceritani, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun saged misalnya ngeten, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi, tapi pengetahuan. Kan saged dihitung tuh. Garis bujur bintang di Irak itu berapa, Mekah berapa, Jogja berapa. Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa, nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa. Berarti yang
Yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang Maradil Kiblat harus diketahui saking biduan ini sakit, saking Kiblat sakit. Urdu barat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian. Berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap Jakarta. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa? Wal. Tiang nelayan ki ngoten wa bin nasbihum yahtadun wa alamat wa bin nasbihum yahtadun. Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu nah iku ning lor utawa ning kidul. Ini ben koyo rogen barang sing gelem ngaji. Senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa gitu. Kalau di sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bang zaman belajar spesial falak kasus Abdurrahman falak itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya membantu mesinnya bisa bergerak. Tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Gitu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti di Cerdokno nih bujur bintang berapa pesawat juga gitu. Nah kita sekarang juga bisa ngitung sekarang di Mekah itu jam berapa terus posisi matahari di mana sehingga apa itu penetapan kiblat itu sakit ditentokno sing disebut ya Maradil napa kiblat kalender awal bisa dihitung. Itu jenenge ta'lamu ada di sini napa. Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak. Walau itu fikah fihim salah samiatin sinina. Itu diterus no wasdadu no. Karena falak niku mengacu pada komariah atau samsiah. Jadi kalender sandunya mau mengacu loro arah komariah samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena komariah bisa 29, dan bisa 30 saat. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, ya kadang 30 siji tanggalan samsiah. Iku dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino, keluar nomor-nomor itu kali 300 tahun jadi tangan tahun. Mulane Quran ora muni salah samiatin dinina tapi ditambahi wasdadu. Itu dihitung perbandingan komariah kalian kan sama dulu tentang ilmu itu. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu? Itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu kan bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Ketika Barat maju, Eropa maju, orang Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak ono pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang walan tidak sampai dia awal kaum Nurul waktu dalam apa? Mana dia di ta'lamu ada di sini apa? Tidak ada. Injil soalnya keterangan itu cinta damai kasih nanti tabuk pipi kanan jangan pipi kiri. Jadi nanti hasil nanti bisa ya menengahin. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang itu orang Islam dia tidak belajar. Terus yang tapi kita tidak belajar. Bukan perkara. Lalu kalau ngaji memiliki buat contoh atau kalau kampanye ilmu Quran yang semestinya termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem nopo jenis pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama kalau pakar falak ngerti ini musim kemarau, musim kerak sakit dihitung. Ketika bulan ini masuk musim, bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Gitu, sama ada kalender. Mulane ana wong kok sawal ora percaya kitab ya nemen klirune. Menek ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detek. Nggih to, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9:10 menit di kemiringan selatan. Luas gerhana sekian inci, lama gerhana sekian menit. Itu rata-rata benar apa enggak?
Benar, padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya dari kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama aja mau sakit digarap. Itu sakit nebak detailnya gerah. Ya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana itu. Tapi kenapa angger siji sawal gegere ra perkara iki? Jadi syaratnya kudu ya. Bareng kena wong gelah teragung rukyah dintel, kaya anu Jawa Timur. Ini ketuaan itu kanca kula jadi to. Wah kula yang ngerasa dosa kok yo pengeran piye bisa percaya mbek wong gelah. Ya ngerasa dosa barang yo bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikirannya ada hadis bahwa sumu liru'yati wa afiru liru'yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah, tidak orang yang memenuhi syarat. Ya itu kali kok ngeten, kowe nek ana wong tiba nulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya wis suwe nek wong tiba kon nulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nek ana wong ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulai teng sarah-sarah hadis terangno, maksudnya sumul ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah, ya ru'yahnya ahli ru'yah. Ru'yahnya yang pakar. Nah kemarin kan janggal. Tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam yang Tanjung Kodok orang muni ru'yah, sing wong belah Madura dhewe aneng laut muni ru'yah. Time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ru'yah, kok sing mata telanjang muni napa? Ru'yah iku iso dinalar tingkat akurasi. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ru'yah tampo alas. Muni wis rapat poso ora uwes. Mergo ru'yah bodoh. Ru'yah bodoh kan seneng lho. Mbok bener ora pokoke oleh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalem Imam Surmanto riyen teng zaman Kejatan Wetan cerita tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'yah. Sama delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Lah bukti aturannya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa tulisnya ngitung gerhana? Lamanya gerhana dimulai menit keberapa? Terus miringnya gerhana di sisi kanan bulan atau kiri. Dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini yang disebut ya kalau naka anil ahillah kuliah mawaqitu linnasi napa? Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu dia mawaqitu napa? Sebagai tanda waktu. Tanda satu peradaban waktu, proses napa? Tapi ilmu ini dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Neng ilmu umum diurip lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai riyen gurune gitu resan jenis lalu bikin rubuk ini yang gambarnya kalau tutup es nih, sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kali jati bentuknya nyakar. Mau kayak tutup dawat banget. Ini agak sekolah dinnya. Itu gua tutup dawat kok bobo. Diarani rubuk artinya itu nak logika dia bener. Dunia itu bulat bola. Sing iso tak matlak di ilmu itu mau 1/4. Sebab itu kejadian dunia sing podo itu mau 1/4. Kali yang memiliki bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini soalnya Arab Saudi sorino terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten lho. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe nek ning kutub kepen jedindil panas. Napa? Penuh napa? Niku di ilmu niku. Jadi donya sing sak iklim sak wektu mau rubuh mau 1/4. Liyane temriki tropis, temriki kutub. Memiliki matahari terbit 12 jam karena kebetulan dilewati garis khatulistiwa. Nah, tenggene kutub isorino mau 8 jam 9 malah setahun borino pembiro. Paham ya? Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuh. Jadi dunia sing kembar mau 1/4. Liyane koyo tolak belas.
Tapi ilmu itu mati. Lah barang mati ulama Indonesia di PHM. Iki jenenge pintu. Wong Arab Saudi bodoh kene ra bodoh. Ku sate Islam ning Arab. Saudi arep ora kena bodoh. Wong Arab iki kene wong padano iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab e bodoh ora anut repot. Bolane kok kula. Dadi pancen bodoh kok kulon. Repot itu tadi. Lucunya itu kalau nak ngajinya tentang iso emosi itu ilmu Quran dan kita matikan sendiri. Padahal jelas ayatnya sore yang alunaka anil ahillah pun dia mawati tulis. Waladhi ja'ala syamsa dia awal qamara nuran wa qaddarahu mana jilali ta'lamu adada sini nanamu. Walau mana terus. Ora jauh sapa apa utus metu sira minasani janamatmu man hale den hinano bilang jadi emai banding singkang den hinano amangku tanpa hale den Mazkuran ingkang den dono sange rahmat mubarakan tegese den dono ali rahmati sing rahmat lamane dene uti wong tabiya kang anut sapa man kae sira mungkin sange menungso minana walamu telamu tidak kron tidak amwat atun to dan tadi kok sambare kok wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam. Ini bakal ngebayi ingsun jahanam yang neraka jahanam ingkung sangi sira kabeh asbaina halis kabeh. Minta tegese sangi sira biduriya tika sertane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa bilan iku tetep ing dalem dawuh amlaan namun kan satruse ingkung asbaina iku. Tasbihul hadir ta menangna domir hadir ala wa ing atas domir khair. Wa bil jumlah ulan iku tetep ing dalem jumlah makna jaza iman utawi makna jaza makna jaza iman asatiyati kang sartiyah. Eman tadi akau adibu. Man tegese uti sapane wong tadi anut sapa man kae sira wa adibu mongko nyeksa ingsun kuwi. Wa qala lan dawuh sapa wa ya adam ya ada uskun menengo sira antawi sira tak didun ngerti fiskun li tofali wa kita lan kudu sira hawa bil masjid. Ajana ta ing swarga fakula mongko mangono sira min haitsu siku masangking apa wae te karep sira. Wala takrobalan ojo mar-mar sira haitsu sajaro ta ing lawit. Bil akli kelawan mangan hingga saya haji saja. Wajah si asajaru al-fintoh-fintoh. Nugandum bono. Karena tadi kita terus hilang. Buah yang dimangan, Nabi Adam mau negara ini gandum. Tapi Nabi di Indonesia buah terlarang buah apel. Itu mau, jadi gue ngaku versi ini apa? Gandum buah apel. Soalnya melanggar. Pataku nama kau siro guna doliminas setengah sayang sing dalam kabeh. Kawat-kawat mongkong ribila kumamarin Adam lan kawat sopa setan iblis dikse Ibia supaya ngitana sopa iblis Ibira dikse ngitana sopa iblis baru kumamarin Adam lan kawat Ma'in perkara wuria kang den tutupi sopa apa ma Eku ilam minal muar Begawu wuria wajan ku ilam minal muar Anu masang Adam lan kawat Rupanya min sawati masangking wadine atau nopo barang olone Adam lan kawat Wakola lan ucap sopa iblis mana hakuma rabbukum mana hadis saja mana orangnya hakuma ing sira loro sapa rabbukum pangeran sira loro an hadis saja radisan ing lawe ila antakuna kecuali ento ana sira loro karo hak antakuna krana wedi ento ana sira loro malaikat ini dadi malaikat karon wa quri'at bi kasrillah malaikat ini altakuna ana sira loro minal khalifina saking wong sing langgeng kabeh lane terus kiye Jawa nak ndarani wit khuldi mergo wit sing zaman iblis ngilju dan kowe ora oleh mangan wit iku ya mergo pangeran mesti kandhi. Kowe ora sebagai pangeran awet. Mergo dekne mangan wit kulti. Lah nek kowe mangan wit kulti ya awet. Autakuna apa? Minal kholidin. Lah diarani pohon keabadi. Bagian kholidan itu diwarai setan. Kowe ora nek ben abadi. Ya mangan wit kulti. Mulane terus kiye nek cerita pohon apa? Kulti. Kulti artinya abadi. Kowe dadi nek mangan wit iku terus abadi. Lah biasa tertarik. Tapi tertarik Nabi Adam mungkin kalau terangkan orang kok perkara diri setan buat. Ketika ditakoki pangeran, dah bapak akhirnya nurut setan. Tak kandani kan nurut setan kok nurut setan. Nih gue mari sampai sumpah nanti namanya jenengan wawohi. Lah kula mboten nyangka nak wonten tiyang kok wani sumpah sing bodoni jenengan. Akhirnya be Allah langsung disepuro. Pas tabahu rabbuhu fajalahu minas. Ini ruang berpaham ya. Jadi
Iblis ketika ngerayu Nabi Adam gak tertarik. Dah, mangan khuldi. Mau dilarang pangeran. Kowe nak mangan iku dadi raja. Autaku namnal khalidin kok kowe abah. Iki ra ngandel. Mulai Nabi Adam ngandel iku waqo sama guma. Iblis wani sumpah. Wallahi iki sarane pangeran. Demi itu tuh. Akhirnya Adam mah. Ketika mangan, mbon bisir pangeran sempat ditakoki akhirnya kowe kena apa kok nurut kita? Gusti, pengapesan kula nak wonten sumpah sing ngatasnamaken jeneng. Dadi kula niku boten nurut iblis. Kula niku boten saged bayangno tiyang kok mendustakan asmane jeneng. Akhirnya ambek Allah langsung diangkat dadi nabi sing pilihan. Pas tabah Rabbu, mergo wedine sinten Nabi Adam nganti percaya iblis itu bolak-balik faktor namanya Allah. Jadi kalau gue kebodohan sampai uang, bergawang yang muni Allah itu sampai pengiran itu dianjar itu. Itu kebodohan. Lalu kan nanti bodoh kiai atau ulama atau orang soleh, itu diajar pengiran. Gue percaya nih atas nama tuh Tuhan. Lu kan tadi pulau gak ada nabi. Artinya kan hormat kita itu bukan pada orangnya, tapi karena kita Allah. Kulon boten nyiro, boten singkat, wani bodoh. Dulu tenang. Paham? Jadi itu asal kenapa Allah begitu mudah memaafkan Nabi Adam? Sampai menjadi sebagian ayat sekarang fajtaba rabbuhu faja'alahu. Langsung dipilih Allah. Sudah sampai pakai surat Maryam atau surat Toha itu. Innalaka alla tajua biha wa laka arawa annaka la tasma'u biha wa laka tafawa wa sayyi setan terus akhirnya nanti mangan. Terus wa aso adamu rabbahu bahwa summat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Summat taba mongko milih sapa Allah ing Adam. Sapa rabbuhu fataba alaihi. Jadi barang langgar Allah langsung ngobati. Mergo ketika diinterogasi Adam, Gusti kula mboten percaya kalian iblis. Tapi nyebut asmane jenengan. Kulo nu pengapesan, wonten tiyang nyebut asmane nopo? Jenengan. Ya kayak di dunia kita itu ada penipuan atas nama agama. Itu pengapesan. Wah, budonilah lewat jalur kaji ya, menglihatkan sidik-sidik, uang itu. Orang mergo ya atas nama nopo? Tuhan ya atas nama Allah. Lalu kalau ini baca paling seneng sholat, orang nak didol, boleh bisnisnya biye. Bisnisnya betul ya wajib. Kalau sholat keturunan ya sah. Sarung, celananan ya nopo? Sah. Kangelan di bisnisnya sholat. Nah haji rak ora, pakaiannya kan khusus ikram. Wadah detail, gak oleh yang jahitan itu tuh nggak desain khusus. Akhirnya pabrik kan itu bidit pakaian nopo? Ikram. Sholat aku hati ya mbak. Pakaiannya juga, sarungan di rawajid, oleh nganggo celok, kemulan ya oleh, kalau sholatnya tak labah. Sholat. Yang Nabi di sahabat kue repot, sampai dilakopi hamamatul masjid. Merpati ini masjid, mereka berdina jamaah. Itu nak jamaah takoki Nabi, lo cuma jamaah kok dewean, kok gak ambil bojo. Gusti sepundi, lambi kita namun tunggal. Nak kulo go, bojo kulo blosor. Nak bojo kulo sholat. Kalau nggak, angin kiri ini. Iya, jadi Nabi ya, nak ngono luwe api ya ngono lu. Sesuai tak khawatir itu ngajak Nabi siron dengan suka. Soalnya awal zaman itu dengan suka. Lagi suka mulai di masjid gak ada maaf, bisa tambah ada maaf. Akhirnya jadi kedua. Sampai dengan di salah baru dasar musang, dari salah baru artinya apa? Musang. Jadi di sini semua orang salah baru, Abu Jahal dan ibu di sini orang apa? Abu Jahal. Sholat itu repot, sarungan tok ya, sholat yang tiang-tiang kuno ya sarungan tok ya, damai, orang zina tak. Orang kayak di bisnis loh. Paham ya, jadi mulai rian, nenek moyang kita, leluhur kita, kebodohan, nak bolak-balik di atas nama Allah, yang disaiki, Allah bidal-dal. Kita nak tenang kiai, Islam dunia akhirat, milih partai ini, kan ya adalah Allah. Nah, kepen kaji mabrur wonten sing mandu, mergo nak mboten enten sing mandu rawan mboten sah. Nah, sing mandu napa nggih niku. Ora karo-karo. Tapi yo halal mboten masalah.
Enggak apa-apa, muni buat bareng nanti ikut, enggak apa-apa. Enggak apa-apa itu halal, betul apa salah. Tapi sejarah, kalau ada masalah ini, tenggene, kenapa Adam itu begitu? Jawab Nabi Adam, ya Allah saya itu tidak ngira bahwa enggak ngira ada orang yang wani mendustakan nganggo asmane napa? Paham ya? Mulai tertarik wako sama Huma ini lakuma laminan nasi. Wako sama Huma. Lan sumpah-sumpah. Foto-foto sopo setan. Baik semari. Huma ing Adam lan Hawa. Aksama di sumpah-sumpah sopo setan. Sopo iblis lan Huma maring Adam lan Hawa. Bilah lan nganggo asmane. Walai itu Adam lan Hawa. Ini lakuma laminan nasi. Ini tak temen ingsun laku mamaring sira loro ulang nasi ini setengah tangi wong sing nasihati kabeh kita. Wah, itu tenang wae ini aku wae. Padahal la rumah apa? Biru. Padahal lama kan iki ana Adam lan padahal la rumah mongko netakno utawa napa iki nurono sapa iblis lumai Adam lan Hawa. Hatta tegese nurono sapa iblis lumai Adam lan Hawa an manjilati iman. Saking panggonane Adam lan Hawa diururin kelan kesesatan iki sange itu. Kalau mazhab kamu mangsane nyicipi sapa Adam lan Hawa atas ya akalamin ya kedang nyicipi beberkan momolan sung tertelo lan kerja Adam lan Hawa apa sawatu apa aurate Adam lan Hawa. Berano tegese pertelo likulin rumah apa kubulu wa kubulul apa wa juburu wa tumia kulum min rumah sawatan ing barang sing eleli anang kita. Karena kebuka edalik ya sudah tidak sopo soribu wong kang duweni istilah perkara. Waktu sikolan tumandang sopo Adam lan Hawa ya sifani halin jahit sopo Adam lan Hawa aku dah. Ketika tumandang sopo Adam lan Hawa ya zikoni jahit ali iman warasul jannah sanging nopo itu. Daun swargo. Ya takiro supaya tukupan sopo Adam lan Hawa bisa warasul jannah. Wana dalam undang-undang rumah yang Adam lan Hawa keporo rumah pengirannya Adam lan Hawa alam anhadumah. Ana ta ora nyegah ingsun kuma ing sira loro anti kuma sajaro disangking mengkono-mengkono wis. Waktu lan ucap ingsun lagu mamaring sira loro inape to ana temene setan lagu mamaring sira loro. Iku aduwen iku musuh mubin ini kan jelas. Baginul adawati itu yang jelas permusuhan. Wa istifamu li takdiri korona takdir. Ora matur to donga sapa Adam lan Hawa. Robbana. Do pengiran ingsun dolam nangani kaya ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Bima siapina kelan maksiat iki. Wa ilam takfir lamun orang ikro panjenengan ana maring kita watan hamlan melati panjenengan ing kita. Lan aku naen yakine ana sapa kita minal qadiri nek setengah saking pira-pira wong sing kuno. Ora matur sapa Allah dan ngendikan sapa Allah istitu medina sira kabeh Adam Hawa. Dina lan perkara istamal tumatang mengku sira loro ali ngatas iman ing duriyati kuma sang anak turun sira loro. Badukum tes bagian sira kabeh badu surya. Iki citae pengiran. Pas medun ing swarga dicitahi pangeran ba'dukum li ba'din anak putu mbek anak putu sing liya ya tukar. Lan nek ana wong tukaran niku ora kabeh. Peradaban tertua manusia itu tukaran. Mergo pertama Qabil mbek Habil dadi manungsa itu pertama tradisine ngene apa? Tukaran. Lan kabeh ngaji kula wingi tukaran sekarang tuh baik sekali. Mbok neng-nengan mbek MLG ngoten. Riyen nenek moyang kita tukaran paten Cina. Istilah pangeran ba'dukum li ba'din apa? Ba'dukum di sebagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Ibadin maring sebagian dzurriyyah sing iku aduwen apa? Musuh. Mindul mibadihim saking doline sebagiane manusa ba'dan sebagian. Istilah pangeran ngoten. Makane di ilmu ini ngatukaran itu nemen-nemen. Enang-enang wonten mawon liburan. Wong ora ana sing gedhe kurang kegiatan. Kita harus syukur. Kalau kasus ngaji pulau ini, kita ini harus syukur. Punya tokoh-tokoh yang punya peradaban bentrok yang baik. Kuna tengah Arab tenggene Mesir tukaran bunuh-bunuhan tengah. Tokoh kita buatan. Nak tukaran mau gremang-gremang. Mana yang nak sesuai ngerasani kesel. Bagus sekali. Nak yang politik ya adu muktamar luar apa? Biasa. Jadi bagus sekali. Itu tradisi yang bagus. Itu dikembangkan. Lalu itu tidak mudah. Saat tukaran terkendali itu tidak mudah. Mungkin aku tukaran isam tidak jatuh sih. Pokoknya yang ringan-ringan. Soalnya zaman Qabil ini kan. Mungkin kita yang ngotot baju itu melibatin. Podong soleh mohon jenisnya benten. Podong soleh mohon jenisnya benten. Orang senang istighosah, orang senang kuburan, orang senang ngaji.
Ana senenge tafakur ning omah mbok munajat mbok apa. Ana senengane silaturahim grudak-gruduk iku padha saleh bentuke. Beda. Ya ngono yo ngaku taat kabeh, yo ngrasa ibadah kabeh. Ini demi keadilan, tegakkan keadilan. Padahal malah nek kajian iki yo to wong liya. Ya nek muni sabar, melok-melok yo ngrasa ibadah, gampang ibadah. Jelas tradisi tertua manusia termasuk tukaran. Ini ku zaman Adam pertama manusia duwe anak Qabil. Iku ya wis bentrok. Wis bentrok diritano pangeran pisan. Zaman pertama-tamane diritano bak hukum libatin bak hukum sebagian zuriyah libatin maring sebagian dunya aduh ni musuh. Mingkul nibadihin saking dolimi sebagian zuriyah badan sebagian. Walaupun lalu tetap kedua sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqor utawa ing tetep. Malane tengene hadis sahih ini boten ilmu klenek teng hadis sahih. Nabi Musa paling mangkal ben Nabi Adam. Malane tengene alam roh Nabi Musa ini protes Nabi Adam. Gua gara-gara kowe sing dosa kowe akhire anak turun nang mesti mlebu swarga lara kabeh. Tapi ya gara-gara jenengan mangan wit kulti akhire diusir ke swarga. Kalau jenengan baik-baik saja kan kita sudah di surga. Untuk melanggar jenengan sing loro-loro anak putu. Nah, bukan geremeng. Terus dari Nabi Adam, kue padha ning ngono diketir pangeran yen dhisik-dhisik terlaku ku sapa? Iki mau menungso. Ngono mesti awal-awale diketir apa? Pangeran. Menangae Nabi Musa. Bolak-balik kalau wong Islam agar disebut apa? Pangeran. Ada iki adol pangeran iku. Kok iki ikhlas, maksudnya ikhlas ini dia jelas. Kalau dari ulama-ulama ini, buatan pasti senang menamuni ngoten berjuang itu harus ada standar fisik. Ya misalnya dari tokoh ya ini kerana umat, dari tokoh partai ini tambah gede, nak kiai manfaat rakyat. Karena kalau pakai Allah itu kan orang bisa sepihak mengklaim gitu. Ya kayak setan nih, wako sama rumah ini lakma laminan. Intinya sama Ben Roti nyebut Allah ratu tok setan zaman jerumusna Nabi Adam yo nyebut sinten Allah iku eling-eling. Setan pas jerumusna Nabi Adam yo nganggo nyebut-nyebut nama Allah waqa sama guma inilah laminan satu. Minggu ibadin tangi dolmi sebagian duriya badan sebagian. Walaupun lan iku tetep kedua sira kabeh dilar ing bumi mustaqor ing tetep. Mata mesti kira dan tersejon tetep wa mata onan ben seneng-seneng tamat tuun. Tegese nggon seneng-seneng ilahine itu moko maring batase adat. Kang kondi ingkang teki ing dalam sin apa aja lukum apa aja la terus